Bɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, Trom weku nukpa, Nii Ashia, kɛ Nii ni ji Trom maŋtsɛ. Wɔyɛ wɔsɛitsɛ ni ji Nii Kojo Lante, kɛ wɔyɛ wɔ Nii Lante, ni ji wɔ Trom Jaase, acting Jaase. Wɔyɛ wɔ Shipi ni ji Osrɔŋ fɛɛ yɛ Trom. Nakai nɔŋŋ wɔyɛ wɔ principal elder ni ji Mister Lankwei Mills. Wɔyɛ Nii Lankwei Mills. Wɔyɛ Bra Asafoatsɛ fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ le akɛ atsɛɔ lɛ Ziggy. Kɛ okɛɛ Ziggy, obaakɛɛ Ziggy Ray. Wɔyɛ wɔ Asafoatsɛ Nii Odalai, Nii Tsaflɔbi. Tsaflɔbi, Tsaflɔbi. Nii Odalai, Asafoatsɛ Tsaflɔbi. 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 Wɔyɛ wɔ Nii Adanse diɛŋtsɛ yɛ wɔteŋ. Ewo enɔ fioo. Bɛ wɔshitamɔ bianɛ nɔ. Wɔyara ni wɔna yɛ biɛ nɛɛ ji shi ni wɔkɛta bianɛ. Wɔna akɛ akɛ lɛ ebote sɔlemɔtsu lɛ mli. Wɔmiiwo wɔshi wɔsɛɛ fioo, wɔmiimɛ ni akɛ lɛ aba. Ni agbɛnɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔbaaya. Wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ ekomefeemɔ ni wɔyɔɔ yɛ shia etɛ ni ji Adanse, Trom kɛ Adumaku lɛ, no nɔŋŋ mli wɔhiɛ. Wɔmiiba wala kɛ duromɔ kɛ ŋkunimyeli kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ wɔha weku etɛ fɛɛ akɛ ekomefeemɔ ni wɔtaoɔ, tamɔ bɔ ni Gamɛi kɛɛ, kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbalaa, ebashwie wɔhiɛ. Wɔmiikpa Yehowa fai akɛ nɛkɛ nii nɛɛ eba nɔ ni shi ajɔ, ni blɛ mlɛ akpɔ. Tswa ni omanye aba. Wɔnyɛmi yoo ni ji Adanse Akwaaso nɛɛ, etsɔ esɛɛ. Miikpa Ngleshibii fɛɛ fai kɛtsɔ yara nɛɛ nɔ. Wɔ fɛɛ wɔfee ekome, ejaakɛ wɔ ekomefeemɔ ehiaa wɔ waa, ni ji Ngleshi youth ni amɛte shi akɛ shi amɛtaoɔ ni Ngleshi afee ekome, ni ji ambassadors lɛ. Ni ambassadors lɛ, wɔji mɔ ko yɛ mli. Shi wɔmiitao nakai seven main quarters lɛ, shia fɛɛ shia three candidates lɛ yɛ. Ni wɔkɛ form ambassadors lɛ fɛɛ wɔna akɛ shi shia eshɛ. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Bei, bei, bei kɛ mansɔ kɛ nibii fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔŋmɛɛ fɛɛ. Kɛ omɔ na akɛ shi akɛ mɔ ko kɛɛ nɛkɛ, tsɛ lɛ, minyɛmi, mɛni owie nɛkɛ? Onu, ni ntɔtɔmɔ yɔɔ, wɔjaje. Akɛ be ni wɔbi wɔ, wɔgbɛnaa kɛ wɔnibii fɛɛ laaje wɔ. No ji naagba kɛ awuŋtoo ni baa naa waa lɛŋtsɛ lɛŋtsɛ. Ni daa nɛɛ mijwɛŋmɔ kɛ misuɔmɔ kpaa akɛ, kɛtsɔ nakai yara nɛɛ sɛɛ, Ngleshi fɛɛ ayi naa, lumɛi ni baaba sɛɛ bi taflatsɛ. Kɛ amɛba yara nɛɛ shishi ni mlifu yɛ ekomɛi ateŋ lɛ, atsɔ nɛkɛ yara nɛɛ ni amɛkɛfee ekome. Yɛ wɔ bianɛ kwɛmɔ, akpɔ Ngleshi nii yɛ agbogbo shishi. Mɛɛ Ngleshi maŋtsɛ ko efee gbɛ amɛ ewie aha Ngleshi. Hewɔ nɛɛ ni ji ambassadors nɛɛ, wɔnɔ wɔtswaa yɛ adafi yɛ social media platforms anɔ. Eji naagba kɛ awuŋtoo. Wɔmiikpa Ngleshi lumɛi fɛɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ baatswa lɛ kpaa nɔ, aloo kpaa sɛɛ, aloo nɔ ko lɛ, ewo wɔnɔ. Ni kɛ wɔtsi kɛ wɔbɛŋkɛ lɛ hu, kɛji sɛbi taflatsɛ, ehiɛ wolo ko concerning Ngleshi lɛ, ni lɛ hu ekɛwa wɔ. Ni Ngleshi akwɛ mama kpakpa ni ebu, shi Ngleshi miifite. Ni mɛi komɛi baaya, mɔ ko baaba. Ni esa ni ashi mɛi ni baanyɛ ba, amɛbatswa Ngleshi lɛ kɛma shi. Akɛ bianɛ amale ehe Ngleshi fɛɛ. Ni dani abaana mɛi ni wieɔ anɔkwale lɛ, ja wɔfee wɔ structures nɔ jogbaŋŋ. Wɔhiɛ, wɔmiitao wɔ form wɔ structures ni ji ambassadors lɛ. Wɔ shia fɛɛ shia ni yɔɔ Ngleshi lɛ, wɔmiitao mɛi three, three, three. Seven quarters lɛ fɛɛ, wɔmiitao mɛi three, three ni wɔkɛ form Ngleshi lɛ. Wɔmiibɛ pii ko ni mawie. Wɔmiida media man hu ni akɛ egbɛ nɛɛ ni eya mli nɛɛ, lɛ hu project ni ekɛya shɔŋŋ. Mɛi ni baakwɛ ekomefeemɔ wɔbiɔ he. Bei, bei kɛ nibii wɔŋmɛɛ fɛɛ he, aayoo mɔ wɔ. Kɛji ŋmɛnɛ wɔbo wɔ nii ni ma shi nɛɛ, agbele naa, namɔ adamɔ shi ni egbele naa? Eyɛ ŋgbele kɛ naagba. Aloo kɛ nii nɛɛ ni ama nɛɛ po, akɛ ama Gamɛi, namɔ adamɔ shi ni egbele naa? Eyɛ ŋgbele akɛ Ngleshi nyo ko efa ko egbe amli. Wɔmiikpa fai, Ngleshi onukpai fɛɛ fai. Wɔmiijie nii amɛmiitsɔ. Yoo bi, lɛ hu eyɛ gbɛ yɛ shia mli. Shi Ajumako kɛɛ nuu bi, Adanse kɛɛ nuu bi, wɔjie nomɛi fɛɛ mli. Yei abii lɛ, amɛ hu kɛ aja property lɛ, sɛbi taflatsɛ, aha amɛ eko. Miida Ŋleshi lumɛi fɛɛ shi. Adanse lumɛi, Ajumako lumɛi, kɛ Too lumɛi fɛɛ, miida mɛi fɛɛ shi. Mibɛ pii ko ni mawie, mikɛbaawa biɛ, be ni sa, mikɛ fã ni shwɛ baafata. Ŋleshi sane lɛ bo, oji nɔ ni wɔnyɛmi nuu Nii Ato ewie. Wɔdamɔ esɛɛ kɛ ŋaawoo. Wɔ gbo kɛ gbo naa, wɔtswaa lɛ. He ni eshɛ kɛya, wɔyabi wɔ ŋaawoo. He ni lɛ hu sa ni wɔha lɛ, lɛ hu ekɛ nyɛ ni wɔ fɛɛ wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ ji ekomefeemɔ pɛ, Adanse aloo Ŋleshi egbɛ. Bianɛ tɔɔ ni wɔ fɛɛ wɔbua wɔhe, mɔ ni wɔ fɛɛ wɔyɔɔ. Mlifu, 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 wɔkpa fai. Oŋmɛɛ he, koni wɔkpɔ bɔ ni baafee ni ekomefeemɔ. Onyɛmi banina bo. Mibla shi kɔŋ kɛjɛ bo hewɔ, wɔŋmɛɛ he. Kɛkɛ wɔya wɔhiɛ. Wɔ fioo pɛ ni mawie. Tswa ni omanye afee wɔ fɛɛ. Efeɔ mi akɛ nyɛ ambassadors lɛ anitsumɔ lɛ, minyɛŋ nɔ ni makɛɛ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ. Ejaakɛ nɔ ko, nɔ ni hewɔ makɛɛ akɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ ji onukpai anitsumɔ anitsumɔ. Nɔ ni sa ni onukpai, wɔ onukpai, wɔfee ni wɔna, aloo wɔsusumɔ shɛɛɛ jɛi akɛ wɔbaafee ni amɛfee lɛ, wɔmli ni mina lɛ akɛ divine work. Nyɔŋmɔ nitsumɔ ni, mileee bɔ ni mawie lɛ maha. Nɔ nɛkɛ lɛ, he ni gbɛ ni amɛna vision kɛjɛ, ni amɛkɛtsu nakai nii lɛ, belɛ amɛ diɛŋtsɛ ji mɛi ni amɛbaanyɛ amɛjie jɛmɛ lɛ. Ambassadors lɛ, fɛɛ ji ekomefeemɔ. Fɛɛ ji ekomefeemɔ. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi, ja ni amɛje shishi ni amɛbaagbe naa akɛ, kɛji amɛ ambassadors lɛ diɛŋtsɛ ekomefeemɔ yɛ amɛteŋ lɛ, belɛ ni tsɔɔ akɛ shi amɛkɛ ekomefeemɔ baanyɛ aba wɔŋ. Wɔmiisɔle wɔmiikpa Nyɔŋmɔ fai akɛ nɔ ni amɛje shishi, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ amɔ amɛ, ni eha amɛ jɔɔmɔ kɛ nilee kɛ ŋaa ni amɛnyɛ amɛkɛ wɔ ashɛ koni kunimyeli afee Ŋleshi fɛɛ. Tswa ni omanye ajɔɔ wɔ. Wɔ encouragement ni mikɛwo Ŋleshi fɛɛ ji wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ekomefeemɔ, no ji encouragement lɛ. Kɛ wɔfee ekome pɛ, wɔbaashɛ wɔhiɛ. Wɔ no ji encouragement. Akɛ wɔ fɛɛ wɔmɔ wɔmli ni wɔfee ekome. Eta. Tswa ni omanye aba. Yoo, bɛ bɔ ni tsɛmɛi yɛ biɛ, nakai pɛpɛɛpɛ. Ekomefeemɔ, no ha maŋ yaa. Kɛ wɔfɔ wɔhe blɔku, mɔ ko nyɛŋ etsɔ wɔ. Shi kɛ mɛnɛ gba afã, mɛnɛ gba afã, mɛnɛ gba afã, belɛ wɔmiija Ŋleshi lɛ mli enyɔ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji Soo, Ajumako, Lɔna kɛ Adanse lɛ, nyɛmimɛi, gbɛnatore ji. Wɔsa ni wɔmɔ wɔhe, kɛ wɔmɔ wɔhe pɛ, belɛ Ŋleshi lɛ edamɔ shi ji. Shi ekpakpa, ekpakpa, kɛ owie ekpakpa aloo ofee ekpakpa, ebaanyiɛ ohiɛ. Kɛ ofee efɔŋ, ana efɔŋ ohe mli. Shi nɔ ni wɔkpaa gbɛ pɛ ji, wɔhi shi jogbaŋŋ. Yara ni wɔba nɛɛ, ni ji Nii Adanse, eku eji wɔta. Wɔba Nii Adanse yara. Lɛ diɛŋtsɛ emanyɛ, ni ji Naa Akwashɔŋ manyɛ. Eje mli. Be ni wɔba eku eshi wɔbata wɔye lɛ ŋkɔmɔ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji, wɔha lɛ kpo. Kɛ esɛɛbii fɛɛ wɔha amɛ kpo. Nɔ ni yara ni wɔbaafee nɔ, kɛ ekomefeemɔ afee yara. So nakai fo kpɔ ni baagba wɔnaa yara nɛɛ nɔ. Kɛ ana gbɛ ni ebashɛ biɛ, kɛ wɔfee ekome, wɔfee yara fɛfɛo. Odehe yara, feɔ lɛ jogbaŋŋ. Afee lɛ ekome. Akɛ maŋ sɔŋŋ efee odehe yara. Kɛ Ŋleshi lɛ fee ekome pɛ, mɔ ko nyɛŋ etsɔ wɔteŋ. Nɔ ni wɔsumɔɔ wɔtaoɔ ji mɔ fɛɛ mɔ abua naa. Tamɔ bɔ ni youth lɛ je shishi, ni ji ambassador. Sɛɛ, wɔwa amɛ. Ejaakɛ wɔshi amɛkɔŋ, wɔbaadamɔ amɛsɛɛ. Kɛ gbɔmɔtso hewalɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛwa. Kɛ hewalɛ ko ni sa ni akɛdamɔ sɛɛ aha mɛi ni yaa hiɛ. Ko ni sa ni awa, ni ashi amɛkɔŋ, Kɛ nɔ ko miigba amɛnaa ni amɛwie, afee ekome koni ajaje amɛ. Ni amɛ hu kɛ amɛna nɔ ko yɛ gbɛ mli ni atutu amɛ, abɔ tsɛmɛi, ni tsɛmɛi awa. Ejaakɛ, kɛ bii komɛi je nɔ, aloo bii je nɔ ni amɛhiɛ wa, ni wɔtsɛmɛi agbɛnɛ wɔfite wa, nakai bii lɛ wa amɛhewalɛ kɛha hiɛ. Wɔmiishi amɛ kɔŋ, wɔmiiwo amɛhewalɛ hu. Akɛ wɔyɛ amɛsɛɛ waa. Wɔyɛ amɛsɛɛ. Nyɔɔŋ kɛ shwane fɛɛ wɔyɛ amɛsɛɛ. Nɔ ni wɔkpaa gbɛ ji ekomefeemɔ. No pɛ ji nɔ ni wɔkpaa, ekomefeemɔ nɔ ni hewalɛ yɔɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, ekɛɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ ni. Kulɛ esa ni onukpa atsu, ni nyɛkɔ nyɛfɔ nyɛnɔ akɛ nyɛbaatsu. Wɔsɔlemɔ ji akɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ awa nyɛ, koni yitoo kɛ susumɔ ni nyɛkɛje shishi akɛ nyɛmiifee lɛ, eya nɔ shweshweeshwe. Ŋaa fioo ni yɔɔ mawo nyɛ moŋ pɛ kɛkɛ ji akɛ, efeɔ mi akɛ, kɛ eko miifite ni otee saamɔ, ni bo mɔ ni otee saamɔ, bei pii akwɛɔ jogbaŋŋ akɛ bo mɔ oyafite lɛ. No, masumɔ mawo nyɛ ŋaa, especially nyɛ mɛi ni nyɛnyiɛ hiɛ, akɛ kɛ shia krokomɛi decide akɛ amɛtso amɛyi, akɛ ekolɛ nɔ ko ni ayahe, aloo nɔ ko ni ayafee, ni nyɛmiiwie hewɔ, amɛbaaha nyɛ, amɛkɛ shika kɛ nibii baalaka nyɛ, koni nyɛgbala nyɛhe sɛɛ, aloo ekolɛ wiemɔ komɛi ni esa nyɛwie, ni mɔ ko baatswa bo yɛ sɛɛ. Eyɛ he fɛɛ, eyɛ politics mli, eyɛ he fɛɛ, obaana akɛ bei komɛi nɔ ko ni owie, kɛ onukpa ko etswa bo yɛ sɛɛ, ekɛɛ kaawie. Baana mi yɛ shia. Be ni obaaya, ekolɛ lɔle ma shi, tsumɔ ahe, ekɛɛ baakɛɛ enɛ fee mɔdɛŋ kaawie. Masumɔ mawo nyɛ ŋaa kɛ hewalɛ akɛ, bianɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ nitsumɔ nyɛtsuɔ, nyɛkwɛa jogbaŋŋ ni mɔ ko aka corrupt nyɛ, aloo mɔ ko ha nyɛ nakai nɔ ko ni nyɛhe. Kɛ ohe nii lɛ, ni nɔ ni ofeɔ, nyɛɔ ofee kɛyagbe naa, aloo kɛya naanɔ, wɔsɛɛ efeɔ efolo. Shi kɛ ogbe naa, ni wɔsɛɛ ogbɛi baaya woji amli, wɔsɛɛ kɛ akpe, aloo blema wɔsɛɛ ko wɔsɛɛ ko, abaakɛɛ akɛ, ao, be ko lɛ Ŋleshi miigbala babaoo, ni etsɔ oblanuu, oblahii anɔ, ni amɛmɔ Ŋleshi amɛdamɔ shi ekoŋŋ. Oo, ŋaa ni miyɔɔ kɛbawo nyɛ ji akɛ, nyɛkwɛa ni mɔ ko akaha nyɛ bribe ni nyɛhe. Nyɛfea sure akɛ nɔ ni nyɛfeɔ, bianɛ bɔ ni wɔnii ewie akɛ Nyɔŋmɔ nitsumɔ, nyɛbaakwɛ Nyɔŋmɔ nɔ ni nyɛtsu lɛ pɛpɛɛpɛ kɛyashi naa. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Sɛɛ nɛɛ wɔnako gbɛ yɛ shia, wɔbia shi mɛni hewɔ ni wɔnako gbɛ yɛ shia be sɛɛ nɛɛ. Lɛ blɛ baafã bia, mifee akɛ, klɛŋklɛŋ kɛ shidaa baaha Ojuafelɛ, ni ji enyɔ hu, kɛ Ojuafe, kɛ shidaa baaha ambassadors. Ejaakɛ amɛfã mli lɛ amɛtsɔ wɔ shi, kɛji wɔna gbɛ wɔba, bei pii wɔ hu wɔnyiɛ akrowa bianɛ. Be ni amɛtsu nitsumɔ kɛnyiɛ Ga, wɔ wɔnyiɛ akrowa. Wɔ bei pii, wɔ ni wɔnyiɛ wɔba. Be wɔ amɛnyiɛ Ga bianɛ, wɔ wɔnyiɛ akrowa bianɛ. Ŋmɛnɛ ni nɔ ko fee nyɔ wɔ gbɛ mli, esa wɔfɛɛ wɔbakpe shi yɛ shia. Wɔkɛ wɔ afɔ, kɛ nyɛna wɔ shia ŋmɛnɛ, nyɛ ni nyɔ fɛɛ wɔ gbɛ mli, wɔba. Shi kɛ meeting hu yɛ hu ni afɔ ni atsɛ wɔ, wɔba daa. Ena atsɛ ko wɔ ni wɔnuko lɛ, wɔnuko. Shi ni abaatsɛ wɔ fɛɛ. Kɛ mafã fioo ko ma. Fioo nɛ, okay. Oyiwaladɔŋŋ. Oo, efee mi akɛ ekomefeemɔ eje shishi. Etsɛ nyɛgbe nyɛnitsumɔ naa, ejaakɛ he ni naagba yɔɔ, oti ji Adanse. Ni bianɛ nyɛha fashion ni yɔɔ Adanse lɛ emɔ, wɔkpe, wɔye nii yɛ ka kome mli, wɔnu nu yɛ tsɛlɛ kome naa, wɔyɛ Adanse lɛ wɔle akɛ wɔbɛ naagba. Shi tamɔ bɔ ni nilelɔ kɛɔ, kɛji mɔ ko shia miisha, kaayɛ nu oma shi, ni obaakɛɛ akɛ, kɛ eshɛ mijɛ, mikɛbaagbe. Ekolɛ nu lɛ ni oye, kɛ la shɛ ojɛ, nyɛŋ egbe oshia la. Shi moŋ, kɛji nu lɛ ni oye okɛwa mɔ ko mli lɛ ni eshia shaa, ni akɛgbe la kulɛ, shi moŋ bo diɛŋtsɛ oshia la eshɛŋ jɛmɛ. Hewɔ kɛji titɔmɔ yɛ he ko, ni ŋmɛnɛ duromɔ, wɔnyɛ wɔkwɛ wɔnɔ. Kɛji eko hu je, eje yɛ he ko lɛ, wɔtaa shi, wɔbaakɔ wɔnane, ni wɔkɛ wɔhe ayawo mli, ni wɔkwɛ bɔ ni baafee, ni toiŋjɔlɛ baaba jɛmɛ. Ni hemɔkɛyeli kɔɔ mli akɛ, Hɔmɔwɔ nɛɛ, wɔbaaye lɛ jogbaŋŋ. Shi wɔ fears moŋ ji politicians lɛ. Ejaakɛ amɛji mɛi ni amɛwoɔ wɔteŋ bei. Amɛta sɛɛ, ejaakɛ amɛtaoɔ wɔshikpɔji lɛ. NPP miitao eko, NDC miitao eko, CPP lɛ fɛɛ kɛ enɛ baakɔ fe fɛɛ, ejaakɛ lɛ aye fe lɛ ni eye eko eko. Wɔnaagba nɔ ji politicians lɛ, wɔmiisɔle ni amɛ hu amɛle akɛ kɛji Ga jɔ pɛ, every government ni baaba, ebaahi shi jogbaŋŋ, ebaana toiŋjɔlɛ. Shi kɛji mɔ ye wɔ, wɔbaakase bɔ ni baafee ni wɔju. Wɔbaakase bɔ ni wɔbaafee wɔya armed robbery. Wɔbaakase bɔ ni wɔbaafee wɔtswa ojo. Ni kɛji wɔfee nɛkɛ maji nibii lɛ, ebaagba amralo lɛ diɛŋtsɛ naa. Amralo lɛ eto wɔ gbɛjianɔtoo pɛpɛɛpɛ, amɛkakɔlɔ wɔshikpɔŋ. Shikpɔŋ nɔ ji maŋbii anɔ. Wɔgbɛkpamɔ moŋ ji amɛbaabu wɔhe ni amɛsupervise wɔ, koni amɛkwɛ akɛ shikpɔji lɛ ni ashi aha wɔ ni ji gbekɛbii lɛ ashikpɔji lɛ, wɔkahɔɔ lɛ basabasa ni wɔkɛtsake kaa. Ni ekomɛi akɛtsakeɔ kpotoo kɛ fridge. Wɔ government lɛ moŋ akwɛ ni ebu wɔshikpɔŋ lɛ. Shi akɛni amɛ hu amɛmiitao eko hewɔ, wɔ amɛtsilɔ wɔ, ni wɔhɔɔ bibii lɛ koni amɛbahe agbo lɛ. Wɔmiikpa amɛ fai. Hɔmɔwɔ nɛɛ, amɛha ni wɔye lɛ jogbaŋŋ. Amɛha wɔkɛ ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ yɛ Ga aye Hɔmɔwɔ nɛɛ. Fioo ni yɔɔ ni mawie yɛ Hɔmɔwɔ he nɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ mada Ŋleshi onukpai fɛɛ shi. Ejaakɛ oblahii abii ni ewo amɛnɔ lɛɛlɛŋ amɛna akɛ shi onukpa ta shi ni ebii baakpe onufui. Akɛ shi ni onukpa ta shi. Lɛɛlɛŋ bii lɛ hu na akɛ shi etɔ tsɛ, no gbekɛbii lɛ wo amɛnɔ. No miikpa Ŋleshi onukpai fɛɛ fai akɛ bɔ ni oblahii abii lɛ wo amɛnɔ, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛwo amɛ. Ni ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Ejaakɛ onyɛŋ okɔ blɔ kome ni okɛbɛ. Shi blɔ ko emuu ni akɛbɔ. Wɔ miikpa Ŋleshi onukpai fɛɛ fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni nɔ ko eba, ni otsui ni etee fɛɛ, oŋmɛɛ nɔ fɛɛ nɔ, eko ni akwɛ ni asaa shia, ni toiŋjɔlɛ aba. Ejaakɛ toiŋjɔlɛ ba pɛ, kunimyeli baafee wɔnɔ yɛ Ŋleshi. Agbɛnɛ miikpa Ajumako onukpai fai. Mɔ fɛɛ mɔ ni enyɛmi ko ekɔ lɛ, enyɛmi ko etsɔtse lɛ, eni wɔshɛ, eŋmɛɛ eyi, koni 2023 nɛɛ, wɔnyɛ wɔkɔ mama kpakpa ni wɔbu, koni Ajumako lɛ kɛ Ŋleshi fɛɛ aya nɔ. Fioo ko ni mawie kɛha onukpai nɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ana tsui, omɔ kafee bo nɔ ko diɛŋtsɛ. Ni once ni ogboko ni oyɛ wala mli, Nyɔŋmɔ baafee mɛni, ebaaha ni okunimyeli aba nɔ. Yɛ Yesu gbɛi amli, amen. Amen. Nɔ ni mawie yɛ he ji, mifee mɔ fɛɛ mɔ shidaa. Nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ ejɔɔ. Afi fɛɛ afi hu kɛ emli sane. Kɛ wɔŋkwɛ, kɛjɛ be ni Nii Kojo Ababio, ni ji enumɔ ni egbee shi nɛɛ, Ŋleshi lɛ efee jiriba jiriba. Shi oblahii lɛ kɛ nibii ambassador, amɛkɔ amɛŋma amɛnɔ akɛ shi amɛbaabɔ mɔdɛŋ ni amɛkwɛ koni toiŋjɔlɛ aba. Amɛmiifee, shi kɛ amɛfee aahu lɛ, kɛkɛ tsɛmɛi komɛi eyaje shishi kroko kɛ mlifu eko. Shi nɔ ni yɔɔ ji, esa ni shia wuji ni yɔɔ, wɔyɛ two ruling house ni ji Ajumako kɛ Adanse. Ni nɛkɛ two ruling house nɛɛ, esa ni abɔ mɔdɛŋ ni nɛkɛ shia nɛɛ a respect shia, bɔ ni afee ni kɛ shiabii lɛ wie nɔ ko lɛ, ni akɛtsu nii. Shi bei pii lɛ, shiabii lɛ yɛ, ni shiabii lɛ wieɔ kɛshiɔ nɛkɛ shia nɛɛ. Wɔbaa lɛ akɛ kɛ atee hiɛ aahu lɛ, kɛkɛ aba sɛɛ. Naa nɛɛ mli lɛ, Oblahii enyiɛ, amɛtee, amɛtee. Nɔ ni amɛwie ji, amɛkɛɛ Adanse onukpai fɛɛ, amɛfee amɛ ekome. No hewɔ naa nɛɛ mli lɛ eshɛ Ajumanku Daram. Nɔ ni wɔfeɔ ni wɔtsɛɔ ji, wɔfeɔ kpee yɛ Ajumanku. Kpee ni wɔfeɔ, wɔmiifɔ nine wɔmiitsɛ mɔ fɛɛ mɔ tɛtɛ kɛ tɛtɛ, bɔ ni afee wɔ Ajumanku bii lɛ wɔfee ekome, ni wɔnaabu aya dodobɛŋ kome mli, ni wɔkpaa ni wɔgbalaa ebɛ ebashwie shi. Ejaakɛ kɛji wɔfeee ekome lɛ, Ŋleshi lɛ nyɛŋ ni ehi. Wɔ, wɔfɛɛ wɔmiisɔle. Mɛi ni nyɛɛɛ aba fɛɛ, esa ni amɛbɔ mɔdɛŋ koni amɛba. Ejaakɛ kɛji wɔmiikwɛ, Ajumanku kɛ Adanse, amɛ amɛyɛ paramount chief. Wɔ, ehe hiaa mɔ fɛɛ mɔ ni oyɛ Ŋleshi ni obaawie, nɔ ni wɔkɛɔ ji, obɔ mɔdɛŋ koni kɛ obaawie, owie naajɔɔ wiemɔ. Kɛji omli efu kwraa, wɔmiikpa bo fai ni ona tsui ni owie naajɔɔ wiemɔ. Kɛjɛ be ni Ŋleshi na paramount chief nɛɛ, wɔhiɛ mli. No mli lɛ akutsei fã bii lɛ ni amɛshwɛ, amɛnako paramount chief. Shi naa nɛɛ amɛ fɛɛ aha amɛ paramountcy. Wɔ ni aha amɛ paramountcy lɛ, ehe hiaa akɛ wɔ Ŋleshi ni wɔna paramountcy lɛ klɛŋklɛŋ, wɔ moŋ naa nɛɛ mli lɛ wɔmiikpe sɛɛ. Wɔ, wɔmiikɛɛ tɛtɛ kɛ tɛtɛ koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome ni wɔkɛmɔ Ga mli. Naa nɛɛ mli lɛ, kɛji ayaawie ni oyakwɛ, obaana akɛ Ga egbɛ. Ni Ga ni egbɛ, kɛ Ŋleshi bɛ mli lɛ, bɛ eko emuu. Eko ji naa nɛɛ mli lɛ, kɛji wɔmiikwɛ wɔ Ga nibii ni wɔhiɛ hiɛ, ahehe yɛ wɔdɛŋ, ni tsɔɔ nɔ ko akɛ government lɛ he yɛ wɔdɛŋ. Ni kɛji wɔ Gamɛi wɔyɛ ekome lɛ, government lɛ nyɛŋ ni ehe wɔ properties lɛ yɛ wɔdɛŋ. Wɔ, wɔmiitsɛ tɛtɛ kɛ tɛtɛ, wɔmiikɛɛ mɔ fɛɛ mɔ koni wɔ Ga wɔfi blɔ kome. Kɛ akɛɛ osɛɛ yei lɛ, ni Ga fɛɛ, bɛ Ga fɛɛ ewele amɛhe nɔ. Wɔmiikɛwo tɛtɛ kɛ tɛtɛ dɛŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ohiɛ tsui ko lɛ, okɛ tsui aŋmɛ shi, koni wɔya obɔ ni wɔba obɔ. Tswa ni omanye abla wɔ.